Хьаж хӀун дан до вай, Ӏумрат хӀун до вай? Ва дуьне чу кхолла хӀун дан кхоьллина вай? Ва коьрта Ӏалашо хӀун ю? Адамаш дуьнен чу довла, цхьа заман чохь деха, цхьацца къе хуьлу, цхьацца вехаш хуьлу, цхьацца баланехь хуьлу, цхьацца паргӀатонехь хуьлу, цхьацца ирсе хуьлу, цхьацца декъаза хуьлу. Делахь а шадолу адам дуьнен чу а долий, ва дуьнен чохь шен цхьа киртиг йоккхий, цхьа дахаран киртиг йоккхий, дӀавоьду-кх ша верг а. ТӀаккха хӀун ду техьа цунна, Ӏалашо хӀун ю техьа дуьнен чу кхоллар? Хьикмат хӀун ду техьа цунна аьлла, ойла, хаттарш динчу аса хаттаршна жоп вай динехь делла. Къуръан чу АллахӀа боху, Ӏазза ва джалла: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Кхоьллина дац ша адамаш а, жинаш а, шен Ӏибадат дан бен кхоьллина дац ша боху. Коьрта кхоьллина Ӏалашо иза АллахӀан Ӏибадат дан кхоьллина ю. Ӏибадат боху хӀун ду? АллахӀ цхьаъ веш, цо хьанал динарг хьанал деш, цо хьарам динарг хьарам деш, дуьнен чу вахар, хан чекхъяккхарахь. Нах Ӏесанаш хуьлу, къизанаш хуьлу, нах зуламаш деш берш хуьлу, дика нах хуьлу, миска нах хуьлу, цхьанний новкъа воцург хуьлу. Уьш цхьатерра хир ма вац эхартахь. «أفنجعل المسلمين كالمجرمين» боху. Оха бусалба нах, Ӏеса нахий цхьатерра хуьлуьйтур ду оха церан хьал боху. «ما لكم كيف تحكمون». Аша муха йо иштта ойла? Муха до аша иштта хьукам боху? Цхьатерра хир дац шуна массеран. Оцу меттехь бекхам хир болу дела. Оцу меттехь йистер ю массарна. ТӀаккха хӀокху дуьнен чу вай и балхаш, и некъаш, и дуьненан хӀуманаш тӀаьхьа дасахь, и шадерг а коьрта дац иза. И шадерг а второстепенно ду-кх и шадерг а. Делахь вай иза, я вай хьала даьккхина вай лелаш дуй, дуьненан хӀумий, ахчий, бохчий, рицкъий хьала даьккхина вай лелаш делахь, АллахӀан Ӏибадатах тӀаьхьадеттина вай лелаш делахь, я уьш цхьаьна метте хӀоттийна вай лелаш делахь, вай чаккхе чӀогӀа дика хир яц. Муьлххачу хенахь дала йиш йолуш ду вай, муьлххачу хенахь Ӏожалла тӀекхача йиш йолуш ю вай. «المال والبنون زينة الحياة الدنيا». Даьхний, доьзаллий. Дуьненан хазаллех хазалла ю иза. Цхьа кӀеззиг заман чохь пайда оьций, дӀайолуш ша. «والباقيات الصالحات». А мисална ерш дика Ӏамалш ю боху АллахӀа Ӏазза ва джалла, дика Ӏамалш. И дика Ӏамалш вай ца йинехь, и яхаьчча вай къа ца хьеггехь, и вай коьрта чохь ца хиллехь, ламаз дар, марха кхабар, и хӀуманаш вай коьрта дац и, хьан дахаран цхьа а мах бан а бац иза. Хьо муьлххачу хенахь са дер ду-кх хьан дуьненна тӀехь ведда воьдуш, я цхьа хьарам дан, дегӀан лаамна тӀехь ведда воьдуш. Вай дегӀо мел бохург вай дан дуьйлахь, вай цо чӀогӀа эрча юьхьӀаьржа хӀиттур ма ду. Юсуп-пайхамара аьлла: «إن النفس لأمارة بالسوء», аьлла. Вай дегӀ дац, вониг хьоьхуш ду аьлла. «لأمارة بالسوء», вониг. Юсуп-пайхамара бохуш хилча, Ӏалайхиссалам, баккхий Ӏеламнах, ТӀабарис кхечу Юсуф ву аьлла-кх цигахь вуьйцург. ДегӀ вониг хьоьхуш ду цо бохуш хилча. А вай дегӀ муха хир дац? Цунна дегӀан лаамаш, дегӀо бохург дича, хӀинца кхо мича кхаьчча керста нах, Европехь берш кхин мича кхаьчча, уггар боьха мел дерг а царна уже боьха хеташ дац, царна мегаш ду церан. На государственном уровне мегаш ду-кх церан. Адамо хьайба далда а мега боху, иза лартӀахь ма дац. КхидӀа дерш дуьйцур дац вай. Цундела ши хӀума ду. «وأما من خاف مقام ربه». Ша хила верг кхоьруш, АллахӀан хьалха дӀахӀоттавеш ву-кх со. Жоп дала деза аса мел лелийна долу хӀумах. Хьесап хир долуш ду-кх, аса ма кхоьру а кхоьруш. «ونهى النفس عن الهوى». Шен дегӀ, шен дегӀан дезачунах юхадиттинарг вари, АллахӀ хьанал, хьарам хьанал, АллахӀ хӀиттина дозанаш тӀех ца волуш. «فإن الجنة هي المأوى». Бакъ цунна верза меттиг ялсамани хир ю шуна боху. Амма цу хьалха аятехь вуьйцу, шен дегӀан лаамна тӀаьхьа а ваьзна леларг, цунна чекх цунна верза меттиг жоьжахати хир ю аьлла. Цундела, лераме бусалба вежарий, кху дуьнениг Ӏехадайта мегар дац вай. Ӏеха а лур ду шуна вай, ког тасалур бу шуна вай, къа а хьарча ду шуна, делахь сама массо а хенахь цу тӀехь латта ца деза вай. Самадолуш хила деза, вовшах самаеш хила деза. Самадолуш хила деза вай. Дика волу стагера къа дала йиш ю, дала йиш ю. Къинош хьарчадан йиш ю, хьарчадан. Боьха къинош хьарчадан йиш ю, Делах кхоьруш волу стаго хьарчадан йиш ю, ког тасабала йиш йолуш бу цунна. Амма Делах кхоьруш волу стаг цу къинош тӀехь ца лаьтта-кх массо а хенахь, тоба до-кх цо. Ша массо а ша къамел дан тоба до-кх цо. И ю-кх дика стаганий, Ӏеса стаганий юкъахь башхо. «والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم». Уьш бу-кх уьш, шайгара цхьа боьха къа даьлча, я шайн дохмаш зулам дича цара, керстанал дарца, ширк дарца, я Ӏин къинош хьарчадарца, «ذكروا الله», АллахӀ дагавогӀу цара. «فاستغفروا لذنوبهم», шайн къинош гечдар доьху цара, «ولم يصروا على ما فعلوا», аьлла. Шаьш хьарчийна долу къинош тӀехь ца лаьтта уьш. И дуӀа дан дезарг. Хало АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуна далуш доцург халонаш вай тӀедехкар дан а ма дац. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Цхьанна дехий ша, цунна далуш дерг бен тӀедиллина дац. Ахь къахьарчича, ахь тоба дича, дӀаяздеш дац хьуна. Цхьа къахьарчдан нийят а хилла, Делах кхеравелла, ахь и къа ца хьарчадахь, къам дӀа ца яздо хьуна, и ахь ца хьарчадар бахьана долуш диканиг яздеш ду хьуна. Нийят а хилла, ахь и къа чекхдаьккхахь, цхьа дика бен, цхьа вониг бен ца яздо хьуна дӀа. Диканиг дан хьан нийят а хилла, и хьоьга дан ца деллахь, диканиг дина аьлла ял яздо хьуна. Ахь нийят а хилла чекхдаьккхинехь, 10 сов яздо хьуна. 700 сов даккха йиш йолуш ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ахь тоба динчул тӀаьхьа гечдеш ду хьуна. Ахь валли ахь тоба дича а массо а къиношна гечдеш ду хьуна. Терзан тӀе дуьллуш а дац хьан гечдина къиношна. Оццул къин, ورحمتي وسعت كل شيء, сан къинхетам массо а хӀуманах чулоцуш бу боху цо. Оццул къинхетам бе АллахӀ волуш а, тӀаккха хьо ялсамани яккха. Ахь ца яьккхича, хьо ялсамани чу ца вахча, тӀаккха цунна бехк ма бац, цундела къематдийнахь хьесап динчул тӀаьхьа керста наха массара мукъарло дийр ду аьлла, ма чӀогӀа нийса бина бекхам бу вайна аьлла. Массо а агӀор АллахӀ хьо къинхетаме ву. Делахь адам шукар деш дац. وقليل من عبادي الشكور. Ма кӀезиг бу-кх сан лайшех шукар деш берш, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хьажа, окхал мел дукха ниӀматаш делла вайна. Оццул дуьне тӀехь 6, 7 миллиард адам дуй? Царах бусалба нах 1 миллиард, 1 миллиард, ах миллиард бу. Оцу бусалба нахана юкъахь дин лелош берш. Цхьа ах бен хир бац, цӀерций бен бусалба боцурш бу, ламаз деш боцуш, марха кхобуш боцуш. Оцу бусалба дин лелош болчарах галбовла кхетамаш болу нах бу, там шииташ хила йиш яра хьо, я кхин верг хила йиш яра хьо, цхьа тайпа галбаьлла болу тобанаш хила йиш яра хьо. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьо Дала боху, пайхамар боху, нийса дуй хууш, салафаш, асхьабаш, табиӀинаш, виъ имам, уьш нийса новкъа тӀехь хилий хууш, и кхетам белла хьуна. БидӀат охьалонна а вац хьо. Хьогара асхьабашна луьйчара а вац хьо, и кхечара а вац хьо. Кийча хьо дуьнен чу волчу хенахь бусалба нахана юкъахь дуьнен чу ваьккхина хьо цо. Дай-наной бусалба делла хьуна цо. Ламаз деш ву хьо, марха кхобуш ву хьо, хьаьж цӀа а вало хьо. Дукха ниӀматаш делла-кх вайна. Вай ниӀматашна шукар ца дой, вай шукар дахь кхин а сов догӀур ду уьш АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Шукар ца дахь АллахӀ дӀаоьцур ду вайгара уьш. ولئن شكرتم لأزيدنكم, аша делла долу ниӀмат шукар дахь кхин а сов догӀур ду ша, даххани сов догӀур ду ша боху. ولئن كفرتم, шукар ца дой аша, إن عذابي لشديد, сан Ӏазап чӀогӀа ду шун боху, шога ду шун. Цундела АллахӀ вайна делла долу ниӀматашна шукар дан деза вай. Шукар деш, хьайн АллахӀ цхьаъ веш, цуьнца накъост ца веш, хьайн ламаз лардеш, пхи ламаз, аьтто болу маьждигехь дӀахьош уьш, пхи ламаз. Хьалха тӀаьхьара суннат деш, марха тӀебеача мархий бутт кхобуш, хьайн даьхни вовшах кхаьчча, тӀе закат луш, хьайн ницкъ кхаьчча, хьан таро елла хьаьж цӀа а вохуш, и пхи хӀума ду хьуна АллахӀ тӀедиллина, кхин сов даьккхина ма дац. И хӀуманаш ахь лардича АллахӀ Ӏазза ва Джалла къинхетам бо. Вай Ӏамалшка хьажа, вай ялсамани йоккхур ю боху, и цӀа бакъ дац шуна. Пайхамарс ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шу Ӏамалшка хьажа, аша ялсамани йоккхур яц хьуна аьлла. لن تدخلوا الجنة بأعمالكم аьлла. Шу Ӏамалш юй, уьш бахьана долуш ялсамани чу гӀур дац шуна. Ялсамани яккхал Ӏамалш аша йийр яц шуна аьлла. ولا أنت يا رسول الله аьлла. Хьо а гӀур вац, хьан Ӏамалш а тоьар яц ялсамани яккхал аьлла. ХӀора буьйсанна тахӀажжуд деш, марханаш кхобуш хилла пайхамар, Делан некъа къахьоьгуш, гӀазоташ дина волу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ уггар дукха везаш волу лай, хьайн нигат тоьар яц аьлча, ولا أنا аьлла, со а гӀур ма вацара. إلا أن يتغمدني الله برحمته аьлла. АллахӀ шен къинхетам бина, сан Ӏамалш сов ца яьхнехьара. Шен къинхетам цо ца бинехьара, гӀур вацара ша аьлла. Цундела Делан къинхетам сатесна а ду вай, Делан Ӏазапех кхоьруш а ду вай. Со Делан къинхетам сатесна ву бохуш, Дала тӀедехкина фарз ца деш, ламаз тӀехь ледарло а еш, деца-ненаца дика ца хуьлуш, лулахошца дика ца хуьлуш, хьо ахь хан яьккхича, хьо Делах кхоьруш вац, хьарам дина хӀуманаш лелош, сан дог цӀена ду бохуш. Дог цӀена дац. Дог цӀена далахьара, Дала бохург дийр дара. Ма тов лела а лелаш ду, сан дог цӀена ду бохуш, АллахӀ суна къинхетам бийр бу. Иза хьо Делан Ӏазапах ца кхийрар ду иза. Делан къинхетам сатесна хила веза, АллахӀ Ӏазапех кхоьруш а хила веза.